Ngun ka loho u Pope wase, Pope Francis, sha iyange i sha 26 sha won cii, i lu eren msen sha kwagh u myila. Anmgbianev mba doon mo ishima, mba kasev man mba nomso, umbur nen inyom i kar ken ijime la, sha uwo u sha 10 iyange se er mkohol u agumaior man aguma u kasev. Shi cii gba ga je tsô, shi se er mkohol ne sha tar u Panama. Iyange i lu mkohol sha 34 u agumaior man aguma u kasev sha tar sha won cii. Ken mkohol ne, agumaior man aguma u kasev iyange ve pine church akaa a vesen ahar er i er sha a ve. Iyange ve pine er church i eren msen hen Icighan Jijingi sha a ve, sha er vea bugh ato u ungwan imo i Aôndo ken asema a ve, man shi vea kav kwagh u Aôndo A soo er ve er yô. Nyian ne m soo u nengen sha kwagh u myila u mbaapostoli mba hiihii ken Ivangeli i Orjighjigh Marku, ityough 1, ivur 16, semen ivur i sha 20. Anmgbianev uhar, Simon, Andrea, imôngo ve James man Yohane, iyange ve lu eren tom ve u ayange ayange, tom u kôron ishu. Iyange igen cii, iyange ve er tom zan zan, kpa ve fatyô u kôron kwagh ga, ishu i môm tsô kpaa ga cii. Mbamtaver iyange ve lu. Sha nahan yô, maa ve hii u henen man ôron akaa a mgbe u tar man ashighe. Iyange ahumbe a karen yô, ve fa je er nyian ne yô, u kper vea nyôr ken tso, ishu ia lu ga. Iyange a lun nahan yô, ve vôr man ishima kpaa i vihi ve. Akaa angan cii ka mbamzeyol mba ken uma je ne. Sha nahan yô, hanma or wase nana kaa inembe i isharen i nan we ken ishima la. Mbaerentom ka ve lu a ishima i veren keghen sha tom u ve er la, sha kwagh u una va due ken hemen sha tom u ve er la. Sha nahan yô, akaa a ôron a hanma myila ka a lu u tesen mzough wase, henen u hemban cii je yô, sha myila u Mbakristu. Hanma or u nan er batisema yô, nan lumun myila ne. Umbur nen, u uma asev ka atam a umen man u iwua u yilan se er ônov mba doon ishima mba Aôndo, man shi se hingir tsombor u zege nan, man shi jim je yô, se hingir uipyaven mba eklesia, tindi man mar u Mbakristu. Ne ka mzehemen hemban cii je yô, se sugh nen sha iwua i ungwan mkaanem ma Aôndo, u sakramentu, mbamsen mba eren imôngo, man tesen dooshima hen anmgbianev. Church ka ngô wase, nahan yô, se soo nen i. Man shighe u mbamtaver, ishima i vôron man akaabo a ve kpaa, se zua nen imôngo sha hanma shighe cii, se tsaa nen usu u na iwanger sha tar cii, man shi se samber nen a loho u shon sha akighir a tar sha won cii, a u vôron ishu. Myila u mbakôron ishu iyange gema hingir u kôron uumace hen ifi u church. Sha nahan yô, ve cii iyange ve gema u uma ve cii ve na u eren tom u samber a loho u dedoo ne sha gbashima. Anmgbianev av, kwagh ne ka i taver u tsuwan shin fan gbenda u lu vough la. Sha nahan yô, ka hange hange u umbur se cii, man hemban cii je yô, mbafada, mbasista, mba nan msaaniyol, mbakuran, acica, ve na ayol a ve sha u wasen agumaior man agumaukasev, sha ci u a lu mbamungwa u a kaa ôron hanma shighe yô, kwagh la una wase ve u tsuwan kwagh u ve soo u eren la. Sha nahan yô, nea gema fada man a gema sister, tôô nen shighe u lamen a agemaior man agema u kasev sha kwagh u myila ne. Kwagh ne una wase ve, vea fa tom u Aôndo a soo sha uma ve la. Tôô nen shighe u eren mbamsen imôngo vea ve, u teman ving, henen sha Loho u Aôndo, mcivir u iyol i Kristu, man shi tesen nen ve akaa ken Jijingi. Myila sha kwagh u mkohol u sha Panama ne, yange se kenger Maria, man shi se nenge sha myila na kpaa. Un kpaa yange taver un u kaven shin u fan kwagh u Aôndo a soo ker a na la. Kpa yange gema kaa er un ngu kpankwase u Aôndo, kwagh u a sar un u eren a na yô, a er sha ishima na. Sha nahan yô, u eren nom, shin u eren kwase, man eren vese ken adua, tom u fada, tom u sister, mban cii ka myila u Ter cica cii. Myila u Aôndo ne ngu inja i ka kwagh u samber man shi duen ken uikyangen. Ngu inja i ka tso mba shin ifi nahan, mba ken wa ikav u yemen zende nahan ga. Myila ne ngu inja i ka mkohol nahan, ka u se teman nen a ukper asev sha ave, man se dondo nen Yesu sha gbenda u a tsua sha ci wase la. Msaaniyol wase a lu sha mba ve we ndor a vese la. Sha nahan yô, se zua nen ave imôngo u samber a Loho u Ishughun i Aôndo ne sha tar sha won cii. Mba kpishi venda myila ne. U nyôron mkohol vea Yesu una wase se u tsuwan hen ape a soo er se za la. Shin a lu tom fada, shin tom sister, shin u eren nom, shin eren kwase, mban cii ka mbamyila mba Aôndo. Mpin ne, hanma or nana pine ken uma u nan: Mo yô, ka nyi jim jim, shin ka nyi ityendezwa m lu a mi ken ishima u zan a mi hen pe Ter shin i pinen unu? U masen kuren yô, hen iyange i nyian ne se pine nen Aôndo, a bugh se cii ashe u kaven ishughun na sha a vese, man a taver se ishima sha akaa a yile se er se er la. Pope wase, Pope Francis. U kuran ile u dedoo, a fa iyôngo na sha ati ati, ngi dondo sha mi, sha ci u a koso iyol. Mo ngu unda u iyôngo yam, mba terem ne a yima ve, mba nyôron ve dondon, man vea fatyô u saan mayange ga. Mo m ngu u kuran ile u dedoo. U kuran ile u dedoo, a fa iyôngo ne sha ati ati, ngi dondo sha na, sha ci u a koso iyol.